Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 1 tarík Októbor 2025, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror foila hissá. Añára tuáñra Rohingya zati beggúlunor torfóttu dilor bútottu taarifor sáñte cúkuriya gorír, goto hailla 30 taríkor mazé sairgúa Rohingya báiyain bóinain zetará muktalif Rohingya koumottú lagedde zoruroti ejandar uore hók ada goijjé, yíanolla furá duniyait asé dé Rohingyar nosól beggúlune e Rohingya bái bóinain tará sairó zonor cúkuriya ada gorír. Foila ek lombóror mazé Mong Soidullah, dui lombóror mazé Mistor Rofik Zani Sue, tin lombóror mazé Mis Waiwanu, sair lombóror mazé Mis Laki Karim. Añára Rohingya koum beggúlune arekbar dilor bútottu tuáñráre cúkuriya ada gorír, Rohingya koumor hók ada goijjó. Goto hailla UN General Assemblyr mazé zibá taarikor mazé 2025or mazé taarikor foila bar Rohingyalla bóliyaré histori kayem óiye, ar zaga híyan uán ziyánor mazé UN boinnalóti raza edde uzir hotá hoóde fottí bosór ekbar General Assembly salana furá duniyait UNor matahate asé dé dec beggúlunor jolsa híba solé dé. E bosór 2025or mazé endilla ekkán Rohingya koumoré modot goijjé ziyán duniyar etebare híyattu aró dhoóñr modot ar ói nofaré, ar taarike yó yíanoré honóttot forai nofaribóu dé endilla ekkán histori Rohingya koumolla bóliyaré goto hailla 30 tarík Septembor 2025or mazé kayem óiye. Yíanor fisóttu cúkuriya ada goríbolla bóliyaré bicí bicí duniyar etebare mandate credit dibolla bóliyaré bicí hásti ókkol asé. Foila Allah tabarak wa taalar cúkur ehsáni bicí Rohingya koumolla. Duniyar mazé Rohingya koumor namu nicán duniyaittú e ducmone zalem Mok Bormáiye zulúm gorí mithái féledde, híanoré duniyar ojudor mazé baki tákibolla, ar Rohingya koumor matá uñsol goríyaré duniyar muntu Rohingya koume nizor zuban loi nizor hálotoré buzái faribólla, duniyar beggúlunottu aró ziyán duniyar etebare kimoti zaga asé UN General Assembly, híanor mazé nizor zuban loiyaré sairgúa Rohingya bái boinaindóre mouka diyé, ar fúnibolla duniyai hámuc óiyaré fúinne. Yárfore Rohingya koume taráre bol dibolla tamam lidar ektivist beggúlun ekkattha óiyaré e sáti híanor tole muktalif zorurotor uore platformor mazé awasóre bicí bicí uñca goijjé. Yárfore yián óibolla bóliyaré bicí modot gorí diyé dé Bangladecór nuwa gorment Profesor Daktor Muhammad Yunusor ar híbar gormentor ar Bangladecór pablikor. Yárbade cúkuriya dé zeduggún UN General Assemblyr mazé e Rohingya koumolla modotor zoriya boinné, eçé muktalif kisimor modot ókkol, ehsáni ókkol óiye, híin beggúlunottu zai baade e Rohingya koume yiánoré kayem gorí faijjé. Héçe bútore kessú musolman decór modot ókkol ar kessú endilla oinno oinno Asiyan dec ókkolor ar kessú endilla foren ministri ókkol ziín diplomat, espart, yárfore polisi mekar ókkol, iín beggúlunor. Yárbaade cúkuriya zeduggún Rohingya koumor lidar, kaid, rahabar, taalim yafta, elomdar, zeto tobkar bái boinain murobbi ókkol hé mojlis híbat ar híbar barkultu himayotolla bóliyaré házir óiye mehénnot goijjé, iín beggúlunor. Kiyólla yián bicí zorurot dé. Foila Allah tabarak wa taalar cúkuriya gorón, niyamotoré barái dé. Zodi cúkuriya nogoré dé óile diyé dé niyamot ó lizagói. Yián ekkán Rohingya koumolla bóliyaré bicí bári niyamot. Ze ziyán hoibó hoókgói, zar zeddúr buz, héddúr sóoc, hítare zodi aró hoó foredde óile honó ottór mazé íte Rohingyar nosolottú ói nofaré, ze yiánoré ektelaf goré, tonkid goré, dhoilla bodhoilla báhana de. Yián ek hotát juwab. Yárfore iín beggúlunor hoónor motolob óiye dé sirif ekkán. Héçe ki hoiyé dé, ki óiye dé, yián zodi honíkkor dilot aiyér dé óile sirif ekkán kafi, yián óiye dé e duniyar muúntu furá duniyar mazé Rohingya bái boinainde elan gorí diyé dé, Arkanor mazé Rohingya ókkolóre nosol kúci, jenosaid, ar kotol am duniyair nokcóttu mithá felaiyaré Arkanoré Mog dec banaibólla bóliyaré Mogé zibá gelde 80 bosór fán plan program goríyaré tekriban 90 parsent foijjonto kamiyab óigiyé goi. Ar siríf 10 parsent baki asé dé Ruáingalla bóliyaré dubara Arkanot zaiyaré nizor madari woton, nizor bafdadar dinna dec ar motto firai fawonor mazé. Hétolla foóila bar duniyaiye hoói faribó dé, buzíbo dé, zanibó dé, héçe bútore duniyaiyóti ar Ruáinga koumóti, Ruáinga koumor ahéri foóila ducmon e dórmo sára nazi Mog bagi Mog zati, itará ettór plan goríyaré Ruáingar ojud fúra felaibólla bóliyaré endilla hálot ókkol ziín goríyaré giyé goi, iínor mazé Allaye hoiyé dé endilla ducmon híin loiyaré ahéri foran basi tágon foijjonto mukabela goríbolla. Foóila ek lombóror mazé nizor rizikor uore zodi hámla goijjé dé óile híyaróttu dhoóñr ducmon nái. Dui lombóror mazé nizor ijjotor uore hámla goijjé dé óile híyaróttu dhoóñr ducmon nái. Yárfore nizor dórmor mozhabor uore zodi hámla goijjé dé óile e zalem nazi Mog bagi Mog zati iíne Ruáinga koumor uore goittí goittí híin toó furan óigiyé goi. Ehón siríf hítara hóab dekédde, tará kamiyab óigiyé goi, Ruáinga koum nakam ói duniyar ojudottú fúra felai faijjé, héndilla buzedde híanoré foóila Ruáinga koume noóde híanoré sobut diyé UN General Assembly mazé, Amerikar New Yorkor mazé. Yar ek mac age goto 24 tarikot Bangladecót Koksbazaror mazé yó sobut yían diyé, ziyán UN General Assembly goto hailla ógiyé goi dé híbar foóila boçók dinúa alhamdulillah, Allah tabarak wa taalaye Allar toufik loiyaré kamiyab goijjé. Héçe bái Soiyodullah, bái Rofik, boin Webenu, boin Laki, tará ki hoiyé dé yían Ruáinga koumottú fúnonnan zorurot zonno kiyólla hoiyé dé híin ducmonolla hoiyé dé, Mog Bormalla ducmonor zuban loi ducmonoré juab diyé dé hétolla. Yárfore Ruáinga koumor unity, ittifak, ittehador power goto 2 mac age Bangladecór muhajirin Ruáinga kemottú start óiye, zeéñtte mocwara goijjé, héeñtte Mog bagi Borma aró tes óigiyé goi, zeéñtte cúru goijjé, híyattu aró tes óigiyé goi, zeéñtte gorér, héeñtte endilla tes óigiyé goi dé, gelde 2 háftar hálot onora Ruáinga zati bái boináin beggúne dekór. Kiyólla duniyar mazé Ruáinga koumottú ekkán siríf komzuri accíl dé, yían óiye dé naittifak, afosor mazé hásorot, ducmoni, tukobbor, iín zedin fúrai zaibógoi, hédin Ruáinga koumor ducmon húd bohúd mithi zaibógoi. Kiyólla e Ruáinga koum ibá endilla nosól dé, baccáyi nosól, saista, ahlaki ar mazhabi nosól, iín duniyaiye zane, history mazé yó asé. Siríf kissú gulami posón maincór zoriya Ruáinga koumor ijjot duniyaittú húd bohúd ducmone mithaiyé dé noó, onora añára Ruáinga zatiye mithaiyé dé. Hétolla bóliyaré beggúnottú aró credit, mandate Ruáinga koumottú za dé, zibá kabele kobul, híbar hók hían boinné, híba óiye dé 9 October 2016 Ruáingar tehrik inkilabor girós janab Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununiye onora añára duniyai bórot así dé zeto tobkar Ruáinga bái boináin asé, beggúnoré hoiyekkán ham asan gorí diyé. Héçe bútore buzónot aiccé ehón fottí tobkar Ruáingattú kessúye zahér goilleyó ar kessúye ehóno zahér gorí nofarér, siríf lehásor zoriya. Incálla biiznillah zahér ói zaibógoi. Yían óiye dé 9 bosór guzoijjé dé Ruáinga koumor foóila ahéri ducmon óiye dé e nazi Mog bagi Mog zati iín hén hoói guzorat accíl. Kiyólla íbaye hoói faijjé dé, Allaye íbaré sóoc yían diyé dé, yíanolla bóliyaré íbaye lagatar hoóato accíl, lagatar goráto accíl, lagatar báfato accíl. Hían sóiyi sóbut óiye dé 2025 mazé, 2024 mazé, Mongdu Busidong Rasidongor mazé zeduggún Ruáinga koumoré nosol kúci, kotol am, genocide goijjé, hían goto hailla 30 tarík September 2025 mazé duniyar beggúnottú aró dhoóñr platform yíanot zaiyaré foila Mong Soiyodullaye hoiyé, yar fore diyé duniyar muntu. Ehón duniyaiye yó sini buzí faribó de Ruáingar ducmon honnúa, Ruáingare hone Arkanottú niyalaiyé de ar hone góilto nodedde híyan. Yar fore janab Abu Ammar Jununiye arókkan ehsáni goijjé de Ruáinga koumor uore. Arkanot Bormat duwá ducmon accíl, Ruáinga koumor uore hámica ducmoni goittó de, hámica kotole am zulúm goittó de, ekzon arozon loi miliyaré. Héçe bútore afosor mazé tará ekzon loi arozon ducmoni húdbo húd boni giyé goi, fúañti fúañti uggúa ducmon Ruáingar hátottú otometik giyé goi. Íba óiye de Bormar hókumot. Ehón tuáñre añáre Ruáinga zatire ducmon ebbere símpol gorí diyé, hom gorí diyé, yá yó zodi tuñí aññí kucíc goríyaré siríf normol ducmon íbattú zodi hók loi nofaridde óile, yar fore óit fare nosíbot nái. Hétolla keridhet mendhet yiáno janab Abu Ammar Jununir héçe za. Hók, hók, iín beggúlun tamam Ruáinga bái boinaindór muntu hoibálla bóliyaré ekkán toufik óiye de, aijja hoiyek din lóti óiye de, UN General Assemblyr mazé mehénnot gorédde kessú Ruáingar nami dami lidar, ekthibis ókkol ar hár tobkar lidarcip, samaji nomainda ókkole afosor mazé toskara gorédde, héndilla yó fúna giyé ar hámica e janab Abu Ammar Jununir yad gorér ar híballa bóliyaré dua gorér ar híbaye gorí giyé de ham iínor uore yó taskara ókkol gorér. Yiáno Allar hókum zehénot dilor mazé aiyédde, ehóno janab Abu Ammar lockor ókkol Arkanor mazé fottí minete minete e zalem nazi Mog bagir loiyaré mukabela gorér, Mog zatir loiyaré mukabela gorér. Zeéñtte e nazi Mog bagi Mog zatiye Ruáinga bái boinaindór uore zulum gorédde hín dekíle fúnile fouron monot uçé de Ruáingar fridom faitaror janab Abu Ammar Jununir. Kiyólla? Híyan óiye de Allar torfóttu hás rahámot, hubbul wotoni nisful iman. Ziyán goto hailla 30 tarík Septhembor 2025 mazé Ruáinga koumor bútore cúru óiye, Ruáinga koume niyamot faiyé, yián honó ottór mazé zaya óito, hótom óito nodibálla fottí zon Ruáinga bái boinain beggúnottú kucíc gorá foribó de, zendilla iman basaití kucíc gorá fore, héndilla kucíc gorónnan bicí dorkar óiye. Lasottú Dhaktor Muhammod Yunuse UN or matahate intarnecenal komiunitire mutalaba goijjé de, e Bormáttu adde e zalem nazi Mog bagittú fóri tor uore Ruáinga ókkolore basai loibálla, zulum sitom bon goríbolla, joldittú joldi Ruáinga ókkolor wapesi tezir sáñte cúru goríbolla. Yián óilde aijjar zoruri koumi hóbor. Buzóiya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.